juhatame hakkame siis pihta ja vaatame, mis saab. Vaatame, mis saab. Teeme podcast ja vaatame, mis saab. Siin on Veel Aesthetic Project. Kuulete siis The Aesthetic Projecti teist podcast ja täna meil on siis hea meel tutvustada teile meie esimest saate, väga pika ajaloo esimest saate külalis siis. Selleks on Kristjan Johannes Konsap, ta on, töötab treenerina. Ja, vastab tõele. Mõtlen midagi veel. Ta on, igavene teine, sellepärast ma teine saada arangu. Ja, ta on kulturismis võistelnud ja plaanib ilmselt ka kunagi veel võistelda. Ja peaks, jah. Ja siis ta just hiljuti tegi ühe filmi. Dokumentaalfilmi. Eesti parima dokumentaalfilmi. Me jõuame sinna. Ütleme nii. Ütleme, et see oli Eesti parim. Ja siis meil on rõõm teda täna võõrustada siin meie podcastis. Kõigepealt alustame siukse vahva küsimusega, et kuidas sul siis läheb, mis sul toimub? Räägi lühidalt. Nii, no, viimasel ajal tästi inimesed küsivad, kus läheb, siis ma olen sunnitud ütlema, et hästi läheb. Muidu ma olen nagu selline Mati Alaver seal, et veerpalu treener, et seal üks mingi klipp on ka netis, et veerpalu võidab seal mingi kuldmedal ja siis Alaver ütleb, et jah, ei olnud paha päev. Aga no viimasel ajal läheb hästi, jah. Saingi kooli sain lõpetatud lõpuks. Koolisin siia uude koju. Ja noh, mingid siuksed asjad, mis on pikka aega tegemata. Film näiteks, noh, selle sain lõpuks tehtud, nii et palju siukest nagu koormatel langend. Ja sellemast see hästi läheb. Väga tore kuulda. Tassimegi teelt täna rääkida ühest teemast, mis sul hiljuti just lõppes üks periood. Mõtlesime täna, et me räägime üldse haridusest täna. Sellest me räägime nagu iga nurgalt haridusest, mis meil on võimalik rääkida, et mina näiteks hetkel lõpetan kõrgkooli, kahjuks juba väga pikka aega lõpetan, et ma nüüd loodan, et kevadel saan selle uhke mütsiga. Sul oli ka müts, kui sa lõpetasid. Ei olnud. Ei olnud. See on EBS-i sain, kus see on. Jah, seal vist on. Et asjanaga Mikko lõpetas ülikooli siis... Ülikooli... Kaks aastat. Ei, no kaks pool aastat tagasi. Jah. Ja huvit on ka see, et kõik meie ülikooli kogemused on nagu väga erineva nurgalt, et Mikko käis TTÜ-s, sina lõpetasid Tallinn ülikooli, mina olen eraülikooli, see maksan, ja et kõigil on vist see vaatenurk natuke teistsugune. Et mis eriala sa lõpetasid? Reklaami ja imagoloogia. Ja mis siis nagu just, miks sa nagu selle eriala just valisid? Kus üldse tuli sellest, et kui ma Tallinnasse Fitshopi tööle tulin aastaid tagasi, jah, siis ma alguses olin seal müüameti peal, noh, ja siis Ott ise nagu pakkus välja ja need hübritsevad seal, noh, et mul see jutt jookseb ja ma kirjutasin blogi ka siis nagu hoolega, et nad antsid mulle nagu selle turundusjuhi ameti seal Fitshopis. Siis ma mõtlesin, et arendaks seda edasi, et kui selle peale mul annet on. Ja siis ma vaikselt hakkasingi juba, jah, töökõrvalt koolis käima. Sealt see tuli, jah, et... Huvitav, et see on nagu turundusamet, õppeaine nimi on reklaami imagoloog, et ta on hästi selline huvitav nimi, et kas ta ongi siis põhimõtteliselt turundus või on ta see imagoloog, et kas sellele panakse siis õppekavas nagu eraldi rõhku, et imagoloog ja see on just sõike sinu kuvand, sinu bränd. Jah, see on nagu kuvandi reklaam, jah, eks ole, mida paljud seal, ma ei tea, Instagramis loovad või. Võlts kuvandeid. Võib-olla seda ka. Et ma vaatsin, kui ma seda otsisin, et kus saaks õppida, siis kuskil oli veel, ma mäletan, TTÜ-s või kuskil oli veel, oli vist natuke teise nimetusega. Minu arust Siim Veri vist õppis ka mingi turundus ja mingi majandus. Ta äri juhtimist või see majandus. TTÜ-s oli ta kindlasti. Midagi sellist, jah, et neid on. Noh, võib-olla jah, et natuke rohkem reklaami seda. No seal ongi, et reklaamil on seal mitu osa, jah. Et noh, see kuvandi või imidži loome osa on ka, jah, läbiv teema reklaamis. Noh, ma ei tea, ma ei oska võrrelda, aga noh, eks meil oli, jah, siukseid loenguid ka, priime esituses. Ja see oli sinu esimene kõrgharidus. Jah. Ma lihtsalt vahepeal, nagu mul oli nagu võibolla mõtlesin, et äkki sul on see kehakultuur ka lõpetatud, aga sa oled vist lähenen treeneriametile nagu teiselt poolt, et läbi nagu nende erialakoolituste.
No see oli, kui ma vaatasin ka, et ega sa, kui sa ütled, sul on pikk aega õpid juba, ja, siis ma vaatasin, kui ma hakkasin siin mingid punkte üle kandma, et mingid valikaine. Mm-hmm. Siis esimesed aine ma tegin ülikoolis 2008, 10 aastat tagasi. Mm-hmm. Nii et see pole nagu midagi, et noh, ma võtan ette, et mõne jaoks on võibolla vormi saamine nii raske, nagu minu jaoks on ütleme see haridus omandama, et mul on nagu see sport olnud väga südal lähedal, ma tegin niimoodi, et ütleme, et paha hakkab, on nõus trenni tegema, aga kooli on nagu nii intrigeerimine oleks. Et jah, kehakultuuris õppisin Tartus paar aastat, siis ma läksingi sõjaväkke ja siis ma sain pakkumised tulla siia Tallinnas Fitshopide üle, et ongi mul perekonnas hästi palju õpetajaid ka, no ma vaatsingi tolle hetkel nagu, et see otsene väljund on nagu kehalise õpetaja, siis ei olnud see personaaltreeningu tõvitsi nii pop nagu. Yeah. Ma vaatsin, ma tean, kui palju õpetajad palka saad, ma mõtlen, mis mõte seal, ma saan praegu oli palju umbes. No ja siis see ei poolel, jah. Jah, ja kunagi ma üldse alustin geenitehnoloogiaga, astusin sinna sisse. Et wow. Sa pääsid oma geene uurida, et mida saaks teha, kas annab midagi. Sa on mingi tootust, jah. Tahtis ümber pöörata seda, tahtis Mr. Olympia geene aretama hakata näiteks. Kunagi oli mingi muscle techi tooted, mis lubasid, et muudavad su DNA-d, ma mõtlen, kuidas see võimalik on. See jõud selle purgi ära, siis ennem olid mees ja siis järgkud üles oled jänes või mingi sugune teine DNA. See on see pilt, vaata, kus on see mingi frog tech, kus hakkab kael kasvama. Ja muutud vaikselt nagu sellises konnaks. Oi jah, et suksed lood. Aga siis sa said aru, et see ei saa ikkagi geene muuta ja nagu otsustasid. See oli päris raske, jah, see oli mingi kolm erinevat keemiat ja mul polnud kunagi nagu keemia koolis nagu tugev olnud. Ja no ma ei tea, mul soovitati, et ära mine kehakultuuri, et sul nagu pea lõikab, et mine õpi midagi nagu peenemat seal. Ma kirjutasin Silmerile, kirjutasin umbes, et mida ma peaks õppima, et nagu mingi toitumist ja siukest asja õppida, siis soovitas seda. Aga noh, kogu see Tartusse kolimine asi see, jah, nagu lõi mingi kõrvist välja, siis oli tuka raske seal püsida, jah. See on tegelikult, ütleme, et inimene läheb ülikooli, siis tavaline on see, et ta on noor, ta on üliõpilane. Ta näiteks ja. Vanemad on, saavad toetada, ta ainult õpib. Ja ta õpib no, oma suutsu ära. Ja siis on teine variant, et okei, sa lähed kuskil õhtukooli või siis sa töötad poole kohaga näiteks ülikooli kõrvalt. Ja siis on see kolmas variant, sa oled sportlane. Mm-hmm. Selleks, et koolis käia, sa pead töötama ja sa pead veel kõrvalt õppima. Vaata. Et see on selline hea kombo, mis ongi, et mul on terves ülikooli aeg on selline turjas, et kuna, kui sa tahad trenniga teha selle kõik kõrvalt, et siis see on nagu paras jamamine kõik see 3-4 aastat. Et see on selline, et mõnel inimesel lihtsalt on nagu need tingimused, et hetkel kuskil koolis käia on palju paremad kui teistel, et no siis ongi see, et tahad ülikoolis hästi käia ja tahad nagu normaalselt, noh, normaalselt elu elada, mitte niimoodi, et sa lähed hommikul kell 7 lähed uksest välja ja õhtul kell 10 tuled ja siis on nagu, et niimoodi on päris raske, et 3-4 aastat nagu vastu pidada. Mm-hmm. Kui tõtta, jah, paljud käivad nagu koolikõrvalt tööl. Minu oleks on nagu tavaline, sest ma käisin juba mingi gümnaasiumis, pidin käima tööl, et ära elada, aga jah, ja noh, mõtled jah, et ma tahaks olla nagu robot, et 24 tundi on päevas, et kogu aeg teed mida ja ei jõuana. Õhtult, et kujusid ikka väsind. No jah, ja praegu ka selle reklaamiga oligi nii, et ma nagu teadlikult jätsin mõned õhtused ained, jätsin ära. Pidin maksma küll siis nagu need ained, tegemata aine punktide eest, aga vähemalt ma sain trenni teha, ma sain tööl käima, ma konkreetselt arvutasin, et kui ma jätan nüüd selle aine tegemata, siis ma pean maksma nii palju trahvi, aga samas ma saan anda 3 trenni, siis ma teenin sealt nii palju, et siis... Et siis tasub nagu jah, natuke venitada. Saab oma aineid kinni maksta või? Tahad sa seda põtet laiendada? Noh, mis sul peab olema seal 60 aine punkti aastas või? Ja tegemata, et siis sa pead maksma vist, Tallinna ülikoolis on vist 10 EAP-d iga tegemata asja eest või? Et sa saad kaks korda vist kõike teha. Ma ei tea, kuidas sul on. Vaat sul on teismoodi või? Ma ei tea, ma maksan iga samu eest. No sa maksad üldse, eks ole? Jah. No siis mul on see, et ma vea meelega maksaks nagu oma need puudujäävad EAP-ed nagu kinni. No sa mõtled selle aine ikka lähe no, tegema. Ma mõtlen, et... Kuna sa, see on nagu selline viivis, noh. Et kõigeks saaks teend, siis sa pead maksma, jah, natukene. Mm-hmm. Et see on nagu täiskoormuses ei ole. Jah. Et selles mõttes saab mingid variant ikka on, vaata. Et ega õppejõud tulevad ka vastu ja lasevad järel vastata ja edasi ja... Mul on järel eksam näiteks 50 eurot ja siis iga aasta tõuseb, et enne oli 55, siis nüüd on juba 60, et ilmselt neid järel eksamite õpetajatel on lihtsalt neid järjest raskem iga aasta teha, et kuidagi nad väsivad rohkem ära ja siis neile peab nagu rohkem maksma. Või no inflatsioon ka muidugi mõjutab ka kõik, aga nagu jah, et huvitav. Ja. Esimene õppesemester oli mingi
1550 ja siis mingi viies õppesemester on nagu seal 2000 lähedal juba ja siis on siuke no see motiveerib õppima ka või? Jah, see motiveerib õppima pigem nagu aga samas võistluste ajal ei motiveerinud siis ei motiveerinud miski peale selle karika nii et siis oligi see, et õppimine nagu jäi sinna paika no jah, raha eest ma pole tahtnud jah kunagi nagu otseselt õppida mis kurat äri asju on, TTÜ on vist on, noh, majanduskool on kutsekoolina, see pole küll kõrgharidus aga siis on TTÜ, kus sa saad õppida ongi, et äri või majandus suunal ja siis ega Tallinna ülikool minust ei pakuga otseselt äri õpinguid et noh, kui siukest suunda tahad minna, siis on ka see, et sa pead mõtlema, et jah, kas no EBS-il oli nagu nii kõva maine selles suhtes kui ma sinna läksin, aga siis ma ise nagu ma ei saa öelda, et ma olen nagu väga väga noh, meeletult selle haridusselt saanud et et ma nüüd noh, otsalt nagu maha ei hakka tegema maine oli hea või? Maine läheb ainult paremaks vaata aga ma nüüd ei ütle, et kõik minu need makstud eurod on nagu hullult väärt on seda, et ma olen veid siuke akadeemilise siuks asja pigem ka siuke, et noh, ma ei austa seda väga, aga ma lihtsalt kuna ma olen nii kaua juba käinud seal, siis ma tahan nagu lõpetada seda, et no jah, just eile mõtsin selle peale, et nagu huvitav tegelikult kinnisvara nagu mingid arendajad ostavad lihtsalt mingisuguse koha kokku hakkavad sinna arendama, siis ise hakkavad pushima selle ala populaarsust nagu, ma arvan, et kalamajaga võibolla tehti sama vaid, nüüd on mingi kopi liinide kompi jah, sepa tänavad niimoodi, mitte nad ei oota, et see läheb populaarseks see koht, nüüd ise hakkavad pushima üks huvitav lugu oli ka, ma kuulsin ma ei saa nimesid nimetada, aga seal oli selle ülemiste arenduse ka, et seal tüübid tahavadki nagu kuuldust, nad ise maksavad kinni selle PR-i ja kõik asjad, et ajakirjanikud tuleks kohale ja siis saabki ise nagu tuntust läbi selle selle maksmisega, no jah no see motiveerib, mõne asjaga on ju ma vaatan spordivaldkonnas ka nagu, et mitte, et mõne treeneri kavad oleks mingi 3 korda paremad, aga lihtsalt inimene toob nii hullu raha sinna alla et sa lihtsalt olen kaju sellest rahast ja mõnikord tundub, et ei olegi muud varianti nagu inimest motiveerida tegema, no ma sõpradele ka nagu tasuta kavaseid idee sellepärast muidu nad, noh, see ei ole temaks midagi väärt siis jälgima, kui ta on midagi panustanud kas või raha lihtsalt no näiteks mul oli sama asja, et siis kui ma need oma viimane semester, veel viimane semester oligi see võistlused olid nagu oma haripunktis kõik see dieeti värk ja siis mul oligi, et ma kukkusin 4 ainet vist läbi see semester ma lolli peaga võtsin mingi 10 ainet mõtlesin, okei, mis see ikka on kuni sinna oli nagu lihtne võik ja siis kuskil 4 ainet jäid nagu lõpetamata ja siis mul oli ka see, et mitte, et kurat, et ma nüüd kahju, et ma neid aineid ära ei teinud või mul see rahast oli meeletult kahju nagu nagu meeletult kahjus, see oli nagu nii mõtetu, et sa käid koolis veel, sa nagu käid seal reaalselt ja siis sul on raha läinud ja sa ei saa ainet ka läbi, siis on siuke demotiveerib aga no mul on ka veid seba enne selles kooli suhtes, et mul oli ka kaitsevägeli vahel EBS-is on niimoodi, et selleks, et saada nagu oma lõputöö deklareerida siis seal peab nagu ongi niimoodi, kui sul on mingi pikem aine ja sa teed seda kuidagi tagant järgi siis sul võibolla läheb niimoodi sisse, et see aine lõpeb mingi x ajal, aga deklaratsiooni tähtpäev on enne, siis põhimõtteliselt kui sa või hindad väljas olema ja hindad ei saa välja, siis ongi see, et okei, kohtume järgmine kevad et mul on see nüüd juhtus see semester ka seda, et nagu tegelikult oleks võinud juba vaikselt kirjutama hakata seda tööd, aga lihtsalt mingi üks aine paar ainet läks tilema peale, siis noh ei saanud, et kogu aeg lükkub edasi aga no see selleks kuidas TTÜ-s oli elu? Peaks mul oli ka see, et mul läks ta nagu niimoodi nominaalajast läks pikemaks see ja mul oli ka sellised tõusude mõnnadega, et kuskil pooledis aasta juures nagu tekis selline noh, väike selline demotivatsioon või selline aga siis kuidagi sai asjad ikka kätte võetud ja nagu noh, ma sain mingi hetk, ma sain aru sellest, et mul oli füüsikaga oli noh, Maita mul on nagu koolis alati hea olnud aga nagu füüsika kuna meie füüsika õpetaja gümnaasiumis tegelikult tahtis juuksuriks saada siis Auri vedaja oli või? ei olnud ühesõnaga ja siis nagu ütleme ei jäänud seda füüsikat eriti seal gümnaasiumis niimoodi külge ja kuidas see väljendus, et ta tahtis juuksuriks saada kas ta nagu tegi füüsikat järel vastamisel niimoodi sinus juukseks ei, ma mäletan mingitel tunnis mingid sellised olukorrad oli kus ta ikka rääkis, et ikka tahaks ikka pigem, tahaks ikka juuksuriks saada mida inimesed õpivad ja mida nad lõpuks nagu mis alal nad üldse tööle ei no nüüd ta vist siia ma nii peaks ikka õpetaja olema et
aga ühesõnaga, see selleks siis oligi see füüsikaga, ma maadasin seal TTÜ-s päris palju ja aga siis oligi, ma sain aru, et okei, kui ma nagu seda reaalselt nüüd, no, nüüd huviga õpin ja katsun sellest asjast niimoodi aru saada, siis mul hakkas pigem see nagu saine meeldima ja lõpuks nagu sain need asjad tehtud omal ja siis nagu sai ka TTÜ lõpetatud, et aga TTÜ-s on tegelikult see, et kuna need ikkagi ained, mida TTÜ-s õpitakse, nad on, minu arust nad on, nende õppimine on kindlasti nõuab rohkem pühendumist, noh, puhtelt läbi selle, mis ma olen kuulnud, et seal on tehnilised ained, sul on reaalained pead hästi kõvad olema ja nii edasi, et sul ju ka on tegelikult, sul on baka käes, aga magistrit tegelikult, et tööturul ennast nagu 100%-iselt realiseerida, sul oleks vaja veel magistrit. Mm-hmm. Ja kindlasti, sest no ma lõpetasin telekommunikatsiooni ja nagu ma saan aru, et see bakalaure... See Starmani vend või? Ei, digibokse ma ei müüri. Aga siis ma sain aru, et nagu see bakalaure andis mulle sellised baas teadmis sellest valdkonnast, kuna see valdkond on väga selline suuri lai, aga ikkagist nagu, et seda asjas moodi süvitsi teada saada ja edasi, siis oleks nagu bakalaures oleks nagu vajalik ja väikselt ma nagu tunengi, et nagu, et magister oleks vajalik. Mida enda peab? Mingi magister oleks vajalik, et mingi tuleb see sammere teha. Oled nagu valmistunud ka selles sammuks veids või mõtled peas? Pigem praegu on ta see mõtlemisjärgus, et mõtled, kuidas nagu niimoodi elu nüüd balanseerida, et kõik tööd ja edasi, et kuidas nagu see võimalikuks teha. Ma üks päev tavasin ennast unistamast juba, et okei, et ükskord, kui mul see pakka on läbi, mis on siis nüüd uuel kevadel, et okei, et kui magistrit kunagi teha, ei saaks lahe see välismaal teha. Suuke mõte tuli. Ja siis ma hakkasin uurima, et tegelikult magistri õppe ei ole igal pool 2 aastat, et see varieerub. Ja ma leidsin, et Quebec see Kanadas on peamiselt magistri see eriala või magistri need õpped on 1 aasta. Aga kusjuures TTÜ-s on, ma vaatasin ka iluti neid õppekavasid asju, siis ma vaatasin, ei mäleta, mis eriala see oli, aga ka IT valdkonnast oli ka magistri õppe, nagu kestis, oligi 1 aasta. Okei. Teed seal Antoine Vailantiga videosid ja Gigi Muffu või mis te sellega ja. Aga ei, noh, tegelikult noh, see magistriga on mul ka see, et ma pole kunagi sellest aru saanud, et kuidas inimene teeb pakka teeb kehakultuuris ja magistri teeb nagu infotehnoloogias, et ma olen nagu reaalselt kuulnud ma olen ka kuulnud, et nagu okei, et sa teed äri nagu magistri. See on nagu huvitav, mul 10 aastat kuradi ülikoolis käimas ikka EAP-dest aru. Kus need tulevad? Ja mingi värk on seal näiteks. Tartus oli niimoodi, et sul oli mingi ette antud mingisugud asjad, mis sa pidid võtma umbes. Nagu. Mm-hmm. Mul on ka nii. Ja siin oli, et suht ükskõik võtad kuskilt, ma ei tea, kus eriala võtad mingi endale mingid suksed asjad. Ja seal oli nii, et ei saa nagu sinna valik ainet, siis see nagu jama umbes, kui ei jõudnud regada sinna gruppi. Ja siis kui sa ei jõudnud korvpalli ära regada ennast ja siis pidid nagu mingit maitat õppima. Sest, see on nagu Tallinn ülikoolis reaalne esimu sõber, EAP-dest käib näiteks, käis suusatamas EAP-dest, 3 EAP-d suusatab, käis korvpalli mängimas EAP-dest, õppis IT-d vaata. Kus juures TTÜ-s on sama asi, nagu seal on nagu, mäletame, sul valikaine nimi on, aga ka vist mingisugune kehaline mingi tegevus, siis midagi sellist, siis sul olingi valida, et kas sa see päev lähed siis kossu mängima või langid pingsi seal ja siis saad oma 3 EAP-d või 2 EAP-d kätte. Ja kuulge seda, mu sõber käis filmikoolis BFM-is ja ta on ka sõike, kes on tõesti nagu väga hea selles ja ta tuli sealt koolist ära sellepärast, et jooga oli kohustuslik. Nagu ma ei tea, kas nagu tema, või ma kuulsin seda, et ühesõnaga ma ei tea. Joomine oli koos. Ei, aga minu arust oli, ma tõesti, minu arust ma ei valeta seda, et ta ütles, et ta tuli selle pärast ära, et joogas pidi käima ja see oli nagu aine vaata. See on suht what the fuck, see on just nimelt huvitav. Ma ei tea, ma ütlen, ma ei anna nüüd 100% äkki, see oli veits nagu üle pingutatud, ma vähendis niimoodi kuulsin, et ma ei näeks mingit põhjust, miks ta muidu peaks nagu edasi käima. Ma arvan, et see on üldse hea teema, et me seda arutame, see ongi seal sotsiaalmeedias, seal igal pool tundub, et kõigil on elu liin lihtne ja nii edasi, aga see oli pruugi olla nii, et sa lõpetad gümnaasium ära, sa tead, mis sa tahad õppida, mõni võibolla ongi seal 30 või mis igas 40 läheb veel edasi õppima nii edasi. Ja kui tal on jah, mingid muid kohustusi, siis... Mul on need just mulje, et nagu need inimesed, kes peale gümnaasiumit teavad kindlasti, mida nad tahad õppida, et need on nagu, need on nii vähe ja nagu nad on sellised, noh, peaks õnnelikud olema selle üle, et enamik inimesi ikka ei tea ja võibolla neil on jah, mingid sellised, mingid mõtted, aga... Nii palju inimesi on ka, kes õpivad ühte asja, töötavad teisele erialal.
see on ka see, et võibolla, et kui sa vaatad tagasi, et kui sa olid, millal sa õpid gümnaasiumid 18-19, et nagu reaalselt, kui palju sa tõesti sul oli ettekujutus sellest, et mida sa nagu 25-aselt või 43-aselt nagu reaalselt teed või teha tahad, et see on ka siuke asi, et miks ma arvan, et siuke aasta vabaks võtta peale gümnaasiumit on nagu siuke suht kohustuslik, et üldse aru saada, nagu mida sa teha tahad, sest et isegi okei, lõpetad 20, mis kaheselt, üheselt lõpetad oma TTÜ ära hästi vingel nagu ametil, aga nagu noh, pärast sa tõesti taha teha seda, et siis on nagu pigem see, et veits vaata ringi enne, kui sa nagu lihtsalt lähed arstiks sellepärast õppima, et see on nagu väga sotsiaalselt kõrgel kohal on ju see. Järijuhtimist või? Vaatama ka, kas seal on nagu nõudlus sellele erialale. Aga see on tegelikult fuck küll, jah, et vanast oli niimoodi, eks ole, tüüp õppis sepaks, mingi isa käest oligi, kui terve elu oli sepp, noh, mingi obustel lõi seal omus rauda olla. Aga tänapäeval pidi olema jah mingisugune, ma ei mäleta, kas 5 aastat, 7 aastat ja keskmine nagu see töökoht, mis inimesel on. Ma olen üldse aru saanud, et nagu, et... Maailm muutub ka nii järjest, et nagu, et ütleme kuni, ütleme, noh, 30, no ütleme lihtsalt 30, selle eluaastani ongi nagu, noh, täiesti on okei erinevaid asju proovida ja erinevaid valdkondi proovida ja et jah, et nagu väga ebatõenäoline, et sa nüüd ongi esimese sellise laksuga, ropsuga saad kuskil ülikoolis siis sellise õige reale peale. Mul see jama ka, et ma nagu ei saanud kuskile sisse. See jama oli mul, sest et aus arvus on ülikoolid tänases saates. Ma ei teinud vist mate eksamit lõpus ja siis kui sul mate eksamit ei ole ja siis ma tegin ma ei teinud kus üles ja see ülikooli standardid sisse saamisel nüüd kui tuli see tasuta kõrge haridus need muutusid täiega vaata ja siis mul pole mate eksamit, ülejäänud eksamid normaalsed. Ja siis oligi, et kuskile TTÜ-sse nagu niimoodi, et sa peadki seal tegema, näiteks Tartu ülikoolis pead akadeemilise testi tegema ja seal nagu väga särama, et üldse nagu sisse saada. Ja noh, ütlengi, et kui sa pole väga reaalainete peal, siis on nagu väga raske kuskile TTÜ-sse näiteks üldse sisse saada. Pea võimatu. Selle järgi vaatasin ka veits, et seal oli, kui seal turundust õppida või midagi, et sul on mate eksamit vaja või midagi muud. Just enam ikka seriala, et saagi, kas füüsika või mate nagu ilma nagu ei saa. Mina mängisin jalg palju, kui ma gümnaasiumis olin, et siis mul oli siuke matast oli väike puhkus, et paar aastat, et siis mul oli... Time out oli. See oli hea point, mis meil enam siin oli, et füüsika, eks ole, õpetajad ka tegelikult loevad. Jah, põhikoolis ma mäletan, mul oli väga hea mate õpetaja. Ta ei olnud küll väga poliitiliselt korrektne, ta käis seal 9. klassi poistega seal õlut joomast poe ees, aga õpetajad nagu väga hästi selgeks. Jah, gümnaasiumis... Andis neid ära läitumist tunde, mõndagi sellist. Jah, pooli. Kui ma ei olnud selle pudel ära, palju alles. Kui mul on 2 eurot ja ma ostan nüüd selle... 12 tarpuusi, noh, see on maita tunnis, on keegi jõusb 12 tarpuusi. Ja tõpetas on ka natukene kinni, jah. Muidugi kõik taha vastutust nagu väljapoole kuhugi asetada, aga eks on õpetas ka tihti peal kinni. Või siis, et meil oli, jah, keemi õpetaja, ma ajatan, neid ei olnud kuskilt võtta, kus mul on mis mingi 3-4 erinevalt keemi õpetud seal põhikoolist. Julm, kus nad vahetsid seal, jah. Meil oli füüsika õpetajatega sama teema, oligi, kes tahtis juks võiks saada. Üks õpetaja oli selline, kes samamoodi, ta ei õpetanud mulle, oli vist paralleelklassi see füüsika õpetaja, aga ka ikka selle semestri või inimes semestri veerandi lõpus ikka viidi talle siine kastelle ja poiste. Aga näiteks, kui me mõtleme treeneri tööst, et paljud kindlasti meie podcasti kuulad paljud sportlased ja kui sportlane, siis on nagu, ma arvan, et pooled neist kaaluvad näiteks minna kehakultuuri õppima. Et kui sa vaatad treenereid praegu näiteks spordiklubides, siis kuidas nad jagunevad, et on meil ju see kulturismiliidu erialakoolitus, kus saab treeneri paberit, siis juhus oli treeneriks versus siis näiteks kehakultuuri baasi. Jah, et kuidas sa nagu võrdled seda, et näiteks kõigepealt see tasakaal, et paljudel treeneritel on eriala versus siis ülikool. Jah, mis siis uhels on. Jah. Noh, üldse, eks ole, see on ka huvitav küsimus, kui me siin võime arutada, et kas tasub see ülikooli minna ja nii edasi, eks ole. Noh, ma jah, kui ma õppisin, siis ma vaatsin, et ma võin lihtsalt treenerine, et paperid ära teha, kui ma olen treeneri töötel, mitte kehalis õpetajana. Ja noh, selle kasuks ma otsustasingi. Ütleme, see EKFL-i koolitus, no see on selline baas, jah, nad on ka nüüd seda täiustanud. Vanasti see oli ikka jõus, oli treeneri koolitus.
nüüd on seal ka mingi rühihindamine, siuke asi, mis personaaltreeningu juures, no eks nad näevad, et see on popp, noh, mõistlikum pakkuda seda, mille järgi nõudlust on. Kas seal mitte ei olnud üks vend, kes mingi Illuminati järgi räägib või? Ei ole või? Ah, oli jah, Einar Laigna oli. Ma tegin sellest video ka, inimest oli meeldiv, et ma nagu naruvärisin teda, aga hakkas seal oma tunnukatest rääkima ja asja. Oota, mis asja, nagu seal koolitas? No jah, et ta rääkis vist, mis ta rääkis, kulturism, ei rääkinud ajaloost või? Midagi suukest rääkis igatahes, aga siis sa läks veits jah sinna. Nagu. Ilukaks natuke. No jah, vot selles mõttes on ka, eks ole, et kui me räägime paberis, et oha, niimoodi. Et muidugi, see on nagu kontrollmehanism on see paber, eks ole. Et muidugi, seal on ka tüüpe, kes räägivad, et ma ei tea, vaktsiinid põhjustavad autismi ja siis on mõned tüübid, kelle ei ole paberit ja väga, väga osavad, eks ole. Aga eks see on, noh, midagi ta ikka annab, natukene ühtlustab, noh. No, ma ei tea, kui sa oled punase tulekule teega, siis ka igakord auto alla ei jää, aga noh. Aga mingid reeglid meil ühiskonnas on, jah, mis nagu lihtsalt asja teha. Jaa, analoogia. Vaat, kui ma mingi 19 olin, ma sain ka selle kutsetunnis, tegin eksam ära, siis ma mingi tulin eksam, teres mingi fucki ja ma olen mingi ametlikult treener nüüd ja värki ja tegin oma Facebooki selle lehe kohe, mitte Mikki Ürise nimele, siis ma aga mingi Elite Fitness oli mul just esimese. No juus oli masin, et sa saad ikka õpetada, eks ole, kuidas nad keevad, aga sa küsid, et nagu võrdlust. No eks selle ülikooli paperiga on ka, jah, ma ütles ka, et 3 aastaga sa ei õpi nagu mingit ala täiesti selgeks, kui sa pole ennem nagu selle kohta midagi uurinud, aga pärast ei tegele sellega, noh, eriti mingisugune loomingul saada reklaami ala, näiteks kui sa ei ole loov inimene või oled muusikat õppima, sa ei pea viisi, nagu no, siis sest ei saa tipplaudet, ne mis tahad, õpi seal, ma ei tea, kui mitu aastat. Et jah, aga noh, midagi ta ikka, eks ole, ühtlustab seda taset veids. Ülikoolis, no jah, see, nagu ma aru saan, siis 3 aastat on nagu selline kehalis õpetaja, siis sa saad sealt valida edasi vist, eks ole, kas sa keskendud personaaltreeningutele või mis iganad, mis variandid veel seal olid, ma mõletagi. Ja, no aga ta mööda külge maha jookseks, jah, võiks ju selle ära teha küll, avard võib-olla niisamagi maailma pilti. No siis on see Waffi koolitus, on, no see on nagu personaaltreenerite koolitus, jah. Päris krõbe on see vist. No jah. Aga samas ta on kestab päris pikalt ka, nii et ei saa öelda, et ta krõbe on, sest et kõik sugu eri ala mingid, ma ei tea, võtad meigi koolitused, mingid kõik nagu maksavad päris korralikult ikkagi selle hetkes, kuni sa paberi kätte saad mingi aastane periood, poole aastane periood on ikkagi mingi 2-3 tuhat midagi sellist, et aga noh. No see on ka huvitavad inimesed on seal mõned. Ja, ei ma ei hakka siin kritiseerima kõik. Jah, jah. No ütleme jah, et ma ütleks, et see, ütleme, EKFL-i omad selline nagu põhi, siis on võibolla see Waff, eks ole, siis on nagu järjestuseks selline, siis võibolla see ülikooli haridus või. Jah, et selline järjestus ilmselt. Aga no oleneb jah, mis teadmised inimesel endal seal juures on. Ja, aga meil MyFitnessist tegelikult ma mingi aga vaatsin seal. Tipptreeneridega neil ei ole nagu Waffi koolitus näiteks, mis võibolla promob ennast, kui ma ei tea, Eesti kõige paremat nagu. No, aga ta on Eesti nagu... Kõik põhjalik, kui ma ei tea. Ja, ei, ma mõtlen, kas see Waffi koolitus on nagu Eesti koolitus, Eesti ettevõtte koolitab. See on mingi Soome eeskool, aga jah, see on eestlased koolitavad. Ja see on huvitav, ma olen midagi mõelnud sellele. Et mõni ülikool promob ennast ka, kui kõige nagu tipptegijate ülikool näiteks. Et siis sul ilmselt peab olema midagi ette näidata, et sinu lõpetajatest on hästi palju siis mingi kuskil... Kas näiteks spordiklubi, kui tal on hea treener, kes toob inimesi klubis, kas on võimalus ka, näite, oled sa kuulnud või enda põhjal näinud mingit näidat, kus siis spordiklubi tasustab treenerite selliseid õpinguid? On see nende huvides ka või on neil valikud liiga palju, et selliseid nagu... Konkreetselt ma ei ole kindel, jah, midagi räägitud vist on, aga ma ei tea, kas... No jah, me teeme sisekoolitusi seal, ma teen ise treeneritele varsti selle reklaamikoolituse see kuu. Mis see sisaldab endas? No ma räägin seal põhilisi asju, mida, miks peaks reklaami tegema nii edasi ja. No aga ma ei ütle täpselt, eks ole, et mis värvi sa pead seal kasutama. Ja ta on mõned asjad enda teada ka, et pärast saaks maksta midagi, sulle. Midagi, et on enda teada ka, siis saab ikka vajalda kui vaja. Sa pärast raha küsida ka selle eest näiteks. Täiend koolitus. Ega nii on ju kõdest ette, ma mõtlen, et kinnisvõra ajadatelt müüvad merevaatega maja, viimane korter saab maha müüdud laksina ette teine. Nagu. Jää, see on klassik. Nagu. Ma mõtlen, ma peaks ikka nahaalsam olema, ma ei tea. Nii, tea, jah. Et, aga need jah, et koolituste tasumist,
mõnes klubis võibolla on midagi, ma oleks nagu kuulnud mingi bodypumpi midagi tasutakse, aga no see bodypump, need kõik on nagu, see on teine ooper vist, need bodypumpid ja asjad, et seal on nagu sest, et noh, bodypumpi treeneril ei ole mingid eeldused selleks, et ta peaks minu arust olema mingid muid asju läbinud või ma eksin iga vist ei ole, jah mingi aga mõtlesin ka, et teeks mingi litsendi, aga seal on huvitavad asjad, et näiteks, et sa teed selle ära, okei, maksad ja siis sa pead vist vähemalt kaks korda aastas käima seal koolitusel, et see litsents nagu püsiks aga see tähendab seda, et sa siis kuus kuud järjest teeksid inimestele sama kava näiteks ja keegi ei taha kuus kuud järjest samas bodypumpi selles et sa tegelikult pead ikka käima umbes neli korda aastas selle maksma iga korda et nii sama teha nagu pole mõtet, et siis kui sa jah tõesti no, ma puhtalt usun, et näiteks bodypumpi treenerid, et see on juba puhtalt spordiklubi huvides, et see treener näiteks sest et noh, et see on ikkagi rohkem spordiklubi huvi, et mul oleks nüüd inimestel tore käia siin, et need bodypumpi koolid, sealt ma usun, et ikkagi loodan vähemalt, et saab mingit sellist tasu niimoodi korvata. Aga Smyfitness teeb nagu mingit uutele personaaltreeneritele mingit omakoolitust ka ennem? Minu arust nad teevad mingit teiste seal, jah, mõned ma tuttavad on ka nagu küsinud, et mis värk on ja siis noh, ütleme, et saadab, et kirjuta mulle mingi harjutusi või mingisugused näiteid või mingi näidiskava või midagi sellist ja noh, nad teevad nagu näidistrenne ka. Kontrolli, see on nagu see mopo tuleb pussi vaata. Jah. Jah. Aga noh, kuigi praegu on vist kohad suht täis, jah, et kui sa tahad saada, no siis sul peab vist olema endal juba mingi kliendibaas kaasa võtta näiteks, et tuled kuskil klubist. Ega tegelikult, aga samas ma, jah, ma tahaks nagu inimesi motiveerida muidugi igast oma tegevusega ka. Ja mul oli ka, ma nagu töötusin Fitjobis, ma kurat küll nagu üritaks, nagu aitaks inimesi, treeniks neid või midagi. Noh, ikka töötab ära, ma mingi 6 aastat vist töötusin selle kokku. Siis nagu andsin juba lahkumisavalda sisse mõelda laksust ja siis olen, ma kuulsin, et MyFitnessis on mingi vaba koht ja siis kirjutan Kadrile siis ta vastab, et ei, sorry, et kohad on täis lahkumisavalda sisse mis ma nüüd teen ühe lausega mis ma nüüd teen, siis täitsa pekis aga noh, siis jah, nad tegid vist Postimaa tegid just ja noh ja Postimaa juhataja oli mu kursavend seal kehakultuuris ja nii edasi ja siis ikka asjad toimivad lõpuks ja et noh muidugi sa ei tea mis tüüp on mingi kulturist ka veel no see ei tea mitte midagi see on üks numbru ja aga nad tasus ära ja aasta läks või midagi ja siis ma olin juba seal number 1 ja ma küsin kõige rohkem personaaltreeninguid kaua sa siis personaaltreenerele olnud? Üle 3 aasta vist või? Ma mõtlesin just seda, et kas sa nagu näed, et kuidagi nüüd sellega, et see sotsiaalmeedia kõik kui väga areneb ja nii edasi, kas sa oled näinud, et kuidagi see enda turundamine või kuidagi on lihtsamaks muutunud või klientide nagu leidmine või? Klientide leidmine, no tegelikult ma arvan, konkurents suureneb isegi, jah, MyFitnessis ka, võtavad nii palju seal treenerid tööle, mis minu vastu on hea mõte. Jah, konkurents on aina suurem jah et mingisugune, no tegelikult see on kulu nagu klubile ka või sa pead neid koolitama seal, pead neile trenniriided andma seal pead nende seal tunniplaani seal haldama kogu aeg seal kõigile puhku, seal ei vaja asendaid, mis iganes jah noh, saale tuleb kogu aeg juurde saale tuleb ka samas, jah nõudlust on aga noh, üldiselt jah, majandus on praegu eks ole hea siis on alati see sporditegevus ka pop noh, anname 2 aastat sellele majandusele jah, eks see käib kogu aeg niimoodi, jah, seda peab sulle arvestama aga näiteks minnes tagasi selle reklaami imagoloogia juurde, et kui sa võtad üldse, noh mina võtaksin lahti oma 3 aastat õpinguid seal, et mul on ka turundusel on suur osa seal olnud ja töötan turundusalal, et mis sinu jaoks oli selline, et mis noh, täiesti nagu miks ma siin olen ja mis oli nagu täiesti see, et jess, et ma nüüd ma sain küll targemaks ja nüüd ma tunnen, et ülikoolist on mulle kasu, et mäletad sa mingid sellised hetki? No, mingid faktid ikka on, jah, mida on hea teada, seal ma mäletan, värvusõpetus oli seal, et mis värv, millega sobib ja mis on vastand värvid ja noh, umbes, kui sa tahad kontrasti esile tuua, et kuidas siis plakatil kujutada seda ja noh, Priimegi andis seal, jah, propaganda ainet ja noh, see on nagu selline väitlus ja mingi selline asi ja loogika ja noh, mis seal veel oli no seal oli mingid ained ka jah, kus õppejõud lihtsalt tahtis särada ja ma tean mingi üli kui mingi asi seal ma ei tea, no kes see võtab mingi pulkadeks lahti mingisuguse
ma ei tea, mis lause või artikli või asja, see kommunikatsiooni, et see siin on sõnum ja see on siin müra ja see on nagu no jah, aga noh, eks sa kuskilt pead alustama. Kommunikatsioon tulun, siis on hea, et seda nagu vähemalt õpetatakse, sest et noh, tunnes mõtlen, kas ma enam sain kommunikatsiooni seal veel üleves saanderiti, või natukene võibolla, mitte väga palju. Eks seal ikka jah, mingisuguse asja annab ette. Internetis saab ka muidugi lugeda, aga seal sa kunagi ei tea, mis on nagu väärt asi, mis ei ole. Filosoofiat ikka õpetati, jah. Ma võtsin mingi filosoofia ka, võtsin vist valik aineks endale, aga see oli nagu niimoodi, mida teie arvate? Ma oleks tahtnud, et ta nagu analüüsib need erinevaid mõtleid seal, aga... Mul oli küll see analüüsimine, see oli isegi filosoofia, ma arvas kaine oli mingi... Ühesõnaga piditki täitsa mingite teooriate põhjal nagu lahti rääkima selle asju, et... Et noh, ta oli lõpuks oli vist kasulik, aga ikkagi jah, mõtlen, et kas võiks filosoofiat õppida mitte, aga ma ei tea. Kus sellest teetööis nagu isegi minu eriala juures, meil oli ka filosoofia, see oli koos. Mingis mõttes paneb nagu mõtlema natuke või midagi nagu stimuleerib mingit aju kohta, et sa nagu teeksid oma seda päris eriala paremini näiteks või midagi tahast. No näiteks, jah. Mida vanemaks on saanud, mida rohkem ka ma avastan mingid asjad, niimoodi sellepärast on asjad maailmas niimoodi see on huvitav tegelikult mingi vaadata teise nurga alt või. Ja no ikka tasub jah, eks ole see ongi, et ei saa muidugi, et ohe, tollel on paper ja see ja ma ei tea arvab, et tulnukad on kuskil siin tollel on paper ja et noh, muidugi inimesed on erinevad, jah, kehakultuuris ma jätan ka, me õppisime seal seda glükolüüsi ja glükogenolüüsi, eks ole, siis läksime paar tundi hiljem, läksime trenni ja siis ma seal joon mingi shake või söön midagi, siis ta küsib, miks sa sööd pärast trenni, nagu noh, ta ei suuda nagu seda, see on nagu jah, praktikas see panna kuidagi seda teooriat seal niimoodi. Võtta, kes see küsis õpetaja küsis? Ei, mingisugune, noh, kursakaas on nagu, et eks seal on ikka, jah, mõni võibolla poondki elu, sest trenni teinud üldse, et mõni oli muidugi tipsportlane, jah. Ja mõni tipsportle muidugi ei saanudki seal väga hästi, sest oli üks oli judokas oli seal. No reaalselt tal oli raske enne sinna rõngast peale saada. Ma ei tea, kas ta sai kooli läbi võibolla sõi, jah. See on muidugi hea filosoofiline küsimus, et miks sa sööd üldse nagu. Miks sa sööd? Jah, näe, et mida küsida üks teiselt. Jah. Tänan vaataja küsimus. Miks sa sööd? Nüüd, noh, minnes nüüd natuke aega tagasi, sa ka said filmi valmis, et see oli ka päris sõike suur üritus ja sõike korralik peale hakkamine, et kuidas sa selle kõigega rahul oled, oli väga meel ülendav kogemus. No see oli väga lahe päev, jah, nagu mingi sünnipäev on või nagu mingi võistlus, et see oli lahe, jah, see korraldamine oli ka huvitav, sõike üritus turvatus kogemus ja no jah, üldiselt, eks ole, noh, ma jah tean, mis seal ütleme, seal ebaõnnestus või niimoodi läks, aga noh, rahvas vist sellest aru ei saanud. Mis? No näiteks see valio pidi anma mulle reaalselt nagu kotid, et iga ühele ma olen kotikese niimoodi. Okay. Ja lõpuks oli torm lihtsalt. Ma läksin sinna lattu, siis oli mingi tüübid, see, et mis siis, et nemad ei tea midagi nagu. Nemad ei tea midagi, siis turundusjuht elisin sinna, elisin mingi teisele peal. Noh, see, aga noh, ma mõtlesin siis paljon torni ja mis seal siis ikka. Et pan tullu. Muidu jah, vist õnnestus kõik ja... Muidugi teine kord ma mõtleks seha, et oleks keegi, kes ise korraldaks seda, et ma saaks seal ukse peal umbes inimestega suhelda ja nii-öelda, et ma ise pidin kogu jooksma, aga muidu oli väga lahe, nagu inimesed ei rahul nagu aru saan ja see oli lahe päev küll, jah, ma mõtlen vahepeal tagasi sellele, et see oli lahe. Ja seda ma üldse ei arvestanud, et inimesed nagu pärast seda filmi tulevad nagu rääkima ja tänama ja mõni seal rääkis, noh, et tal on meeldivad on positused ja et ta saab ikka motivatsiooni või, no kas või liin sama, eks ole, saab naerda, saab positiivsust natuke päeva. Üks tüli seal rääkima, et ma peaks toitumishäiretest rääkima rohkem, et tema tütrel on mingi selline probleem ja et mingid sellised huvitavad asjad ja et see on väga lahe ja tore üritusel ja no nüüd on mingi tunne ka, et tahaks mingid taolisi üritusi veel korraldada või teha näiteks teine film otsa. No see oleks variant ja no isenesest ma tahaks tegelikult teha nagu sügavõti sellise filmi umbes nagu sulna. Mis näiteks kõike seda... Ja sa vaatasid minu filmi alas peale enda filmi või nagu üritust pärast või... Pärast enda filmi vaatasin. Okei. Okay. Tahan, et see segab nagu. Ta hakkaks meelega nagu tegema sarnasemaks või meelega nagu erinemaks või... Ja sul oli tegelikult aus film, no kõik need asjad. Mõnele ma saan aru, jah, ei meeldinud see, et see oli nagu näiteks, kui raske kõik on nagu. Aga tegelikult see on tõde ka ilmselt. Noh, ja see olenabki, noh. Minu arust oli jube positiivne ja rõõmsameelne film võrreldes nagu selle kõigega, et ma olin sõike, näiteks see
mul sõbranna tädi elab Šveitsis. Ja siis sõbranna tädi vaatas ka seda filmi ja siis tal hakkas must nii kahju, et ta palus mu sõbranna mulle 50 eurot anda. Näed? Väga positiivne film oli. Ma tundusin nii masendavana seal filmis, et... Mine osta midagi ilusat omale. Ma rahale pole kunagi ei olnud, nii et... No õnneks või kahjuks mul ei olnud niimoodi, et nagu kaameramees on kogu aeg nagu minu kõrvale filmib neid hetki, mida on nagu ma ei taha, et ta filmis. Yeah. Tegelikult ma pärast järgi olen muidugi tänulik, kui ta selle autentse kaadri saab, aga... Aga no jah, eks ma natukene siis üritsin teha niimoodi. Aga noh, eks ma olengi siuke ka, eks ma kasutan rohkem huumorit ja kasutan ka huumorit, et mingisuguse olukord üle elada. Nii. Yeah, aga muud moodi ei saagi tegelikult. Abiks ikka. Selles mõttes oli jah, huvitav. Oli veel, mõtlen, oli veel nagu mingeid hetki seal, mis sa mõtled, et tagantjärgi, kui sa üritus nüüd korraldaks teist korda, et oli mingeid ebaõnnestumisi või... Tegelikult väga ei on, ma lihtsalt ootasin, et kõik inimesed sisse jõuaks, siis ma jätsin paar minti nagu iljemaks, noh, see on kõne, et ma ei tea, kui pikaks nad tahavad seal, aga muidu nagu jõudsin enam vähem aega, muidu mul oli veel pikem juttu oleks, ma olin veel pikemalt rääkida seal, aga ta kõik pihta seal. Mul oli seal üks inimene, jah, kelle juures ma elasin mingi aeg. Ma tulin, jah, pärast keskkooli tulin linna. Siis ma elasin ühe tuttava juures ja teise tuttava juures. Mul oli siht, et ma hakkan võistlema, noh. Ma kolin linna. Taiba, mul on vaja jõusalis käia, nagu. Nii. Pärast 9. klassi, jah. Ma elasin seal ühe inimese juures, kes siia maailm nagu toetab ja väga lahe oli, et ta sai tulla ja... Ja teine inimene, kelle juures ma elasin gümnaasiumi, et saaks gümnaasiumi ära lõpetada umbes ja siuksed asjad, et... Ei, ma tahtsin nagu tänada ja... Ja nii edasi, et... Ja no igast jutte ka, et ega see, jah. Et seda nagu, et võibolla see ka motiveerib inimest, ega see elu ei ole nagu inimestel nii lihtne, kui Instagramist tundub, jah. Jaa. Et see on normaalne, kui sul lähevad ka õpingud pikemaks või sa ei saa kohe esimese võistlus hooaega vormi või midagi sellist. Mm-hmm. Selle kohta oli üks küsimus ka mul siin. Vaata küsimus. No need saame varsti ette võtta. Aga kuidas nüüd on kõik raskused seljatatud ja on uued raskused ette võtta? Jah. Inimesel peab ikka olema midagi, jo, mille pärast muretseda. Jah, ei saa ilma. Nagu see üks vanasõna oli, et jah, et eestlase vanasõna on see, et tõeliselt raisku läinud on ainult see päev, kui sa pole kordagi muretsenud. Aga selles kontekstis, et nüüd on lavamõtted peas keerlevad juba... No mul saab järgmine aasta, jah, 15 aastat trennis ma mõtlesin, et oleks nagu hea võistelda, noh, ja kui ma käisin siin võistlusid vaatamas, noh, ma arvan, et mingi top 3 oleks võibolla reaalne küll tegelikult, kui saad kätte võtma ennast, et muidugi elus on igasugust toredaid asju, siin kas või kodusisustamine või käid siin lihtsalt tööl teenid rahast, ega sa kui turismi midagi sisse ei too, eks ole, see on lihtsalt raske, ma pean kindlasti siis mingi puhkus võtma töölt ja nii edasi, mingi tülid tegijad võibolla lähedastega, aga no samas ma ei tea, mul meeldid sellised välja, kutsus, muidu ma nagu tundub, et lihtsalt nagu Kulged. Mandun nagu suur Rooma riik. Ja et no vaatame seda asja, jah. Ja. Aga ma ei tea, teeks äkki vahepeal mingid inimesed kirjutsid meile. Ja kõik, kes kuulevad, kõik, kes vaatavad, samamoodi võite meile sotsiaalmeediasse kirjutada meie postkasti Facebookis, Instagramis. Et kui tuleb hea teema, siis loeme ette ja vaatame. Nii, kes see loeb? Loe sina oma esimene, sina seda esimene. Kuidas seada endale realistlikke või saavutatavaid eesmärke / sihte? See vist on nagu üldises kontekstis. No, psikoloog peaks vastama sellele. Oletame siis, võtame selle trenni võitmes läbi aluses. No, mis see ütleks? Alusta sina. No, seal on ka kaks asja vist. No normaalne on vist see, et sa võtad enda sellised väiksed eesmärgid, eks ole. Keegi jagas ka, et treener, ma vaatin, et sa ei pane eesmärgiks, et saada rasvaprotsent 10 näiteks, vaid sa paned eesmärgi, et minna täna trenni. No reaalselt, teen tund aega trenni. Et eesmärgiks ei ole seal, ma ei tea, mis asi, et ma ei tea, rahanduslik sõltumatus. Või täna loen mingisuguse investeerimise kohta näiteks tund aega. No, et paned siukse eesmärgi endale, et ei pane mingisuguse ummärase ja suure, vaid siukse mõõdetava ja väikse. Ja ongi iga päev käid seal, nagu ma olen ka rääkinud sellest, et treenis käimine peaks olema ka tööl käimine, et täna käid, teed oma asja ära ja veel oma millimeetri lihas saad sealt.
noh, muidugi mõni ütleb seda, et kui sa paned eesmärgiks, ma ei tea, Euroopa meistriks tulla, siis ei saavuta seda, tuled viiendaks, siis see on kõik päris hea tulemus, et siis sa pingutad rohkem, aga oleneb ilmselt inimesest, jah, et sportlane võibolla võib panna endale üks mega suure eesmärgi, aga ma arvan, et muidu vist jah, pigem peaks panna sellised võibolla siis, et sa sätid selle suure eesmärgi paika ja sa paned kohe mingid eesmärgid näiteks. Jah, üldiselt vist niimoodi. Sest nagu noh, paratamatult sul tulebki sellised hetki, kus noh, võibolla isegi mitte sinust olenevalt tuleb mingisuguse takistuse ette, siis ongi hea, kui sul nagu on need pisikesed nagu eesmärgid, mis nagu noh, hoiavad sind sen, et need sellele siis nii-öelda. See on, jah, ma usun, see on hea nõu. Ja ma arvan, et tegelikult need sellise eesmärgi püstitamine kõik asjad, et noh, seda ei saa ainult mõelda trenni kontekstis, et sama asja saad rakendada ka nagu, ma ei tea, õpingutel või töös või kus kõiganes, et nagu noh, kui sa trennis suudad mingid eesmärgid ära täita, siis influenceriks, jou-jou, rahanduseks sõltumatus, siis sa nagu ka suudad samu nagu nippe rakendades ka muus, no. muus valdkonnas nagu edu saavutada. Põhimõttes küll, jah. No, sellised suuri lõppeesmärk võibolla peaks väikse varuga ka panema või natukene selliseid, kuidas ma ütlen, et jalad maa peal hoidma, et noh, tõesti finantsiline sõltumatus, ma ei oskagi nagu kuidagi seda defineerida, et mis see siis oleks, et mingi passiiv sisse tulek on tööle juba käima, 30-ndate saad pensionile. Tunned juba, et nad nagu saaks surnud juba põhimõtteliselt 30-ndates surnud. Anna samas. Ma olen alati seda mõelnud, ongi, kui inimesed räägivad, et tahaks umbes ongi, kui näiteks peale 30-ndate ei käi tööle, nii, et nagu, ma ei usu, et need inimesed suudavad nagu lihtsalt nüüd olla, lihtsalt eksisteerida. Ja. Nagu, noh, inimene, selle meeldib, noh. Mingit tegevust. Jah, just, just. No, samamoodi on vaja ka sellist pinget kogu aeg tegelikult. Sest et alati on sul on mingid hetked, vaata, et nüüd mul on, ma tean, mul on ülehomme on kontrolltöö ja siis järg nädal on see viimane eksam, vaata, ja siis mul on vahepeal on veel mingi töö ots, vaata, ja siis sul nagu need asjad on sul kukil kõik, võibolla mingi tegemata töö ka, ja siis sa eeldad, et nüüd järgmine see nädala reedel, et siis sul on nagu, alustad puhtalt lehelt, et sul pole enam ühtegi mure, vaata, aga siis kohe lendab mingi asi sisse lihtsalt jalg ees, et see on nagu nii klassik, et see ei saagi vabaks nendest asjadest, et No see on suht võimatu, ma arvan. Ja kui sa saad, siis sa hakkad need igatsema kohe neid muresid. Jah. Et tahaks Lest. Ega nii ongi tegelikult, jah. Ilmselt liiga palju vaba aega, siis hakkab ise endal mingid probleeme välja mõtlema. Ma olen ka kuulnud mingid lugusid, kus noh, et mingi, ongi inimene on mingi rikkurite laps reaalselt. No päris lugu nagu. Ja ongi, ta ei pea mitte midagi tegema. No. Nii palju raha, et ta käib öösid, tegeb peol, hommikul ärkab üles, kuskil lõunal ärkab ülesse. No ja siis tal ongi sul masendus ja nii edasi, ta ei pea mitte midagi tegema. Et kui ta oleks kogu aeg hõivatud mingi asjaga, mingi töö või asi, siis jah, see hoiab nagu, hoiab kuskil kanalis sind. Nii, mis meile kirjutati siis? Jah, võtame äkki selle küsimuse, et kas teie arvad, see on võimalik inimesel ise õppida jõusaali treeninguks või tuleks ikkagi kasutada personaaltreeneri abi? Muidugi tuleb personaaltreener palata. Jah, see on absoluutselt. Kristian Sidekriips, johannes.konsapetmyfitness.ee Aga ise ma võin rääkida võibolla sellest, et minul algas niimoodi, et ma läksin kõigepealt kirjutasin Ott Kiivikale. Ma olin, et tahai, et hakkan võistlema nüüd värki, et olen 13 aastat jalgpalli mänginud. Ja siis ta suunas, ma lootsin hirmsest sinna tiim Kiivikasse saades, see oli kõva teema kunagi, või noh, ikka on, ma arvan. Et siis ta ütles, et kuule, et mul vist ei ole hetkel nagu ajalist ressurssi, et sinna juurde võtta inimesi ja siis ta suunas mu Siim Kelneri juurde. See olingi seal trennis tegime põhimõtteliselt niimoodi, et tegi mulle ka mingi temaga tegelikult see, kuidas ma alus oligi, et sai ta pand mulle mingi kavasid asju ette, ta oli aru saanud, et ma olen nagu sporti teinud piisavalt, et nagu mitte nagu mingi lolli mängid seal ja siis vaatas mu toitumis üle, siis ma mäletan, mul oli seal menüüs, oli mingi õht, oli saia vorm, siis ta hakkas reegelt naerma vaata. Aga igast, sest näitas kaks treeni ette, ei saaks ise pusima. Ma nagu sai asja. Aga ma ise ikkagi arvan, et võibolla, et kui sa no täitsa, noh, üldse vaatad masinat ja mõtled, et mis asi see on. Et siis nagu võiks nagu kas või lihtsalt käia korra läbi ja siis edasi. Aga noh, see ei ole võimatu, et inimene nagu hakkab see. Just ma arvan, et see on ikka inimeses kinni, sest noh, mul on ka see, et ma ei ole ka, kui ma nagu sattusin või noh, hakkasin selle valdkonnaga tegelema, siis ega ma ka kuskil treeneri juurde ei läinud ja ma vist ei julgenud minna nagu niimoodi kellegilt siis nõu küsima või abi küsima.
ja siis noh , aga ma selles suhtes olin ise aktiivne ja külastasin igasuguseid foorumeid ja nii edasi ja siis vaikselt sealt naljad hakkas tulema . Sa said Otilt kava ju . Ah, jaa , see oli jah , jah , vot oligi , kõigepealt ma tellisin Otilt kava , aga see oli lihtsalt selline , et ma sain aru , et ma tellisin selle kava ja siis ma mõtlesin , et noh , nüüd hakkavad asjad toimima , onju , aga tegelikult noh , mul ei olnud seda iseloomu , et nagu seda kava nüüd järgida ja nii edasi . Ja siis pärast vist tuli üldse välja , et see Kalmus tegi vist selle kava või Jokker või keegi tegi selle . See oli see skandaal , et su nimi on vist ikka Bonsona Foorumis kuskil või ? see oli mingi pikk nimekiri avalikustati kuskil ja siis ma vaatasin , et mu nimekiri nimi oli ka seal . mis sa teed jah ? aga jah , tagasi tulles selle mõtte juurde , et ma arvan , et see on nagu noh , inimeses kinni , et kindlasti on võimalik ka ilma personaaltreeneri abita , aga sa lihtsalt pead ise aktiivne olema ja no sul peab see huvi olema , võib-olla ka see , et sa võiksid nagu , võiks sattuda nagu õigesse kohta , kust neid asju vaadata , et sa saad ka õppida nagu siit ja sealt , aga näiteks äkki me saame soovitada , et kui sul ei ole nagu , näiteks elad kuskil piirkonnas , kus ei ole sul ligipääsu näiteks korralikule saalile , targale treenerile ja nii edasi , et siis sa kindlasti saad nagu ise Youtube'ist näiteks uurida , et võib-olla ongi esimene asi , ongi Jeff Nippard on esimene kanal , mida sa võiksid nagu läbi nisti lihtsalt uurida , videoid vaadata ma ei tea , jõusaalitehnika puhul ma ei tea , mis on head kanalid veel , mis sa nagu otseselt treenimisest , mitte nagu otseselt sellest science'ist räägib , kes nagu noh , tegelikult mingisugune 3D MJ või midagi sellist . jah , 3D MJ on siuke kanal . aga kindlasti nagu personaaltreeneri juurde minnes sa saavutad kindlasti kiiremini need eesmärgid selles suhtes . noh , jah , et siis sa ei pea nagu 5 korda nagu läbi kukkuma , enne kui sa õnnestud , vaid siis sa nagu õnnestud mingi teisel korral näiteks . no see on ikka jah , see on nagu ma ei tea , noh , autopesu sa võid ise ka pesta , aga noh , sinna pesule , sest muidugi see on selgeks õpitav , eks ole , aga no kas on mõtet nagu , ma ei viitsi , ma olen suht laisk inimene , ma ei viitsi küll hakata mingi ise mingi sisepõlemismootorit endale selgeks tegema , hakkama remontima nagu mingit siukest asja . no meil on ikka jah , selline , meil on 21. sajand , meil on spetsialiseerumine , eks ole , et kui sul läheb selle õppimiseks rohkem aega kui noh , sa teeniksid umbes selle ajaga nagu raha tööl ja siis ostaksid selle teenuse sisse , siis pole vist väga mõtet . et jah , kõik erialad on selgeks tehtavad , aga kas alati jah . ma isegi ei taha rääkida , ma otsisin , mõtlesin meile , et okei , et mul siin esimesel korrusel elame , et meil oleks vaja aknaid pesta , et pakkaks selleks ka kellegi teise et mõtlesin koristaja palgata endale näiteks reaalselt , noh , see võib-olla ka inimesed mõtlevad , et mõni nagu seal , et oh , et kurat , et käib trennis ja käib tööl ja käib koolis ja nii tubli nagu , aga see kuskilt tuleb millegi arvelt , et mul ei ole pere näiteks ma ei viitsi koristada reaalselt absoluutselt nagu , selle peale läheb nii palju aega , noh , et mingid siuksed asjad , noh , et seda inimesed ei näe , eks ole , Instagramis , mis selle taga on , et mõni on seal mingis asjas on edukas , aga mingi muu et on kuskil baalil ja siis seda paksu vanameest ei ole pildil seda ei ole pildil , jah , see on eraldi teema , sellest me võime rääkida , et siin mõned siin ka kindlasti , et oh , ma hakkan blogijaks , ma vaatan , et see neiu on blogija , et sellega elatub ära , tegelikult ei elatu sellega no, . see on praktiliselt eskortteenus , mis seal on . ei noh , mina julgen ikka öelda asju , nii on . aga noh , keskendume ikka positiivsetele , eks ole , negatiivset on ikka siin fitness maailmas ka palju , aga noh . aga noh , keskendume ikka positiivsele . jah , siin oli veel . võtame vist järgmise küsimuse . jaa , siin on lihtne küsimus , sumo versus klassikaline tõmme . Noh . või siis mitte üldse tõmmata . raamidel tõmme . jah . aga no mina teen ka tavalist . ma tegin ka tavalist . eks sa nagu sumoga ilmselt jõuad rohkem , eks ole , see amplituud on väiksem , mis sa pead tõmbama , aga noh , see ei ole nii , sa pead ikka selgeks tegema . ma olen ka 2 korda jõutõstmises võistlenud , aga ma ei hakanud seal , ütleme , viimasel nädalal õppima uut tehnikat , sest kohe alguses sa ei suru või tõmba rohkem sellega . Mul oli puhas see , ma spekuleerisin , et kuna mul on tugevad jalad ja mitte nii tugev selg , siis idee poolest ju sumo , miks mitte , aga kui ma hakkasin seda reaalselt rakendama , siis ma sain aru , et tegelikult ma tõmbaks teistmoodi palju rohkem . Et see on ka sihuke , et sa ei saa eeldada , et sa näiteks tamme tõmbab mingi pool sumo näiteks , midagi sellist , et aga noh , see on nii ja naa , et sa ei saa kunagi öelda , et nii mul , okei , mul on käed on tugevad , mul jalad on tugevad , on ju , võib-olla sealt keskelt nagu veits lappab ja siis noh , lihtsalt nüüd ma võiksin sumo tõmmata , et see on puhtalt sinu see füsioloogia , et aga jah , sumo näeb lahedam välja . Jah , seda jõuad rohkem tõmmata , aga noh , ma teen jah , sellist kulturismi , kulturisti jõutõmmet . teine küsimus siin on . miks džinserid geimi killivad ? no nüüd peab küll jooma , joogimäng
Nii. Gingerid game'i killivad. Miks gingerid game'i killivad? Jou, jou. Noored pusid pead tõlkima, mis sa tähendab. Kas killivad? Ikka killivad. Miks nad killivad? Mis on siis selle edu taga? Äkki on mingi... Äkki on kas on mingi geneetiline eeldus? DNA-s on äkki selline väike kromosoom lisaks ja see energiakromosoom, mitte mingi halb kromosoom. See edu kromosoom äkki. Ma ei tea, jah. Kas ise oskad sellel küsimusele vastata? Oled sa mõelnud näiteks, et sinu kõrval inimesel on näiteks on mingi pruunid juuksed on su kõrval ja siis vaatad lihtsalt seda, et mõtled, et miks ma temast nagu nii palju parem olen. Ei, vaen inimene. Jah, vaen inimene. Tal on ikka raskem. Ei, no selles mulle tuleb küll siis kasuks, jah, sest on selline eristav jälle. USB ütleme, niimoodi turundustermiinetes, USB on see, differentia specifica on see, kuidagi pead ju täna peal silma jääma, jah, et see on, no oligi mingi aeg, nagu kliendid küsis, et kes see habemega treener on, väga lihtne, saalis näevad, nüüd lähevad admini, kes küsivad, kes habemega treener on, aha, väga hea, see on kliendi endale, kuidagi peab eristuma, jah. See, kui ma juukseid blondiks värvisin enne võistlus, et see oli ka puha strateegia. Oli, jah. Noh, ma olen kõik suvenguid. Ma eeldasin, et tuleb nagu viis inimest, et siis oli see overkill, ilmselge overkill oli see blondeerimine. Et aga... Kõik on ette, mõni meie kuulaja praegu saab idee järgmisteks võistlusteks. Et mul oli valida, kas blond pea või siis punased trussikud. Et ma võtsin selle blondi pea. Jah, see on hea valid. Oi, jah. On sul veel seal? Aga erineda ei ole paha meina arust. Jah, ma ütlen tegelikult, mida on, ma ütlen see puna pea, aga sellepärast on mind vihatud ka ikka, noh. Võibolla sellepärast ma olenki edukas, et mind on mitte salitud. Heiterid, jõu. Heiterid on ikka nii palju tänapäeval ka. See on naljakas, et noor olin ja siis heititud punased juuksud on ja et noh, ma olin vahesest pärit ja võibolla selle ma olin veel klassi kõige targem ka, aga see maht on nii inimestele nagu. Siis ma hakkasin 18. klassist veel trenni tegema, siis kehalis õpetale siis mul nii tarvitse ette näidata ja siis see ei ole mahtunud hinge. Noh, nüüd ma üritan nagu leiva lauale saada, siis see ei meeldi mõnele. Samas kui ma oleks nüüd ütlema, ega ma ei ole mingi rikkas peret pärit. Natukene paar protsenti teistmoodi ma võiksin siin kuskil poe taga õlut juua. Ega siis oleks inimestel vähem ütlemist, ega ei oleks ilmselt. Lõppude lõpuks ükskõik, mis sa teed, see on ikka sul, kellele sa ei meeldi. Jah, ma ütlen, mingil määral sul peab olema see, nälg peab olema, et midagi saavutada nagu, et ma ei saa nagu loorberitele puhkama jääda, sest mul ei ole nagu mingit, ma ei tea, vanemate kodu, kus ma saaksin elada mingi sellist, et ma peangi nagu mingisuguse edu saavutama, jah. Oled sa kunagi ebaedukat, mitte edukat gingerit ka kohand? Ei tea, nendest ei kirjuta raamatuid vist väga. Jah, just, et kui kõik muusikud, mets ma olen gingerid on muusikud ja ma olen näinud ikkagi edukad ja ma ei isegi, see on huvitav, ma pean uurima seda lähemalt seda teemat, sest et ma pole kunagi ühtegi mitte edukad gingerit vist kohanda. Ma olen googeldanud pärast unsuccessful gingers. Google, null vastust. No jah, eks see nii on. Mõne vennag on niimoodi vaatud, et võtta üks ja viska teist. Ei tea üldse vahet neil. Need on siuksed, et ma võtsin siuksed naljaga teha, et lähen kuidagi shoppama ja siis tulen kabiinist teile. Tere! Noh, see polo särkani, siis sviiter on siit niimoodi kinni ja juuksed on niimoodi, et tere, mina on personaaltreener Kristjan. Ja kui sa mulle trenni tule, siis mu isa kaebab siin kohtusse. Suhtud teibid ka midagi. Nii, aga siin on väga hea küsimus. Sinu soovitsud esimeseks võistlushooajaks, milline peaks või võiks olla mindset? See on hea küsimus. Valmistu täielikuks. Hävinguks. Valmistu täielikuks põrguks. Pissimist ei pettu kunagi. See on hea küsimus, ma hakkan kohe. Mul ennem tuli see vähe, et siin on ka, et inimesed tahavad tänapäeval nii kiiresti kõik, eks ole, meil on appid, aga selle jaoks selle appi. Mul mingi esimesed, ma ei tea, 4 jooaega vist jalad ei joonistud näiteks, ma võin nii pekised jalad, seal tulnud mitte mingit detaile välja. Ja üldse siis õpid oma keha tundmata, aga selle esimese jooaega ongi siin, mõni juba ostab siin Euroopa, ma ei tea, meist võistus piletid ära, pole veel võistuma jõudnud. Et väga tore muidugi, kui sa oled nagu nii positiivselt meelestatud ja selle asja sees, aga jah. See on ikkagi, minu aastas on, kui sa lähed bikini fitness, siis kas sa võistlema, siis võiks sealt küsima, et kas sa oled nõus nagu 4 aastas pärast olümpiale minema midagi, et umbes samamoodi sa võiksid nagu oma elu seada, mitte nii, et sa lähed, ma ei tea, aasta pärast lähed kuhugi
lähed Austraalias hapelsine korjama või midagi. See on ka üks, et kui sa lähed näiteks nüüd populaarsematel aladel, et kus võibolla see eeltöö ei pea olema sul 5 aastat, et nagu decent välja näha laval, ei, mitte et ma diskrimineeriks kedagi, aga sa... Noh, sa kunagi ütlesid üks lause, et inimesed lähed võistlema, et kunagi oma lapselastele ei pilte näidata, et ma võistlesin vaata, et see on nagu sõike väga... Väline motivatsioon, jah. Ja, et väga, point ongi suht, see reaalselt sulle peaks see jõusaali iga see kordus, sa peaksid nii nautima seda käimist, no meeletult, et sa lihtsalt mõtled peale tööd, et nüüd ma tahaks trenni minna. Ja, kui seda ei ole, ainult ongi see väline kuvand, et siis on nagu väga kehvasti, vaata, siis on nagu lappes kõik, et... Ja... No, jumal tänatud, et siin auvinna rahased ei oleks, muidu teeksid ilmselt selle pärast ka seda alana. Siis oleks päris käe ümber mõõdud päris suured siin mõlema. Oi, jah. Et noh, siin on jah, sõltsid alasid, millega tegelevad, noh, kes tahavad nagu, eks pärast saab ilusid pilte ja nii edasi ja... Võib olema sisem motivatsioon, nagu Indrek otsus kunagi ronis mingi aknas sisse mai pühade ajal, kui jõusaal kinni, et seda võinud teha, noh. Et ainuke hea asi, mis oli Vene ajal, oli see, et kulturism oli keelatud, et siis kui sa tegelesid sellega, siis oli kindel, et sa tahtid sellega tegeleda, mitte sa ei tegelenud sellega laikide pärast. Ja, aga esimene hooaeg, noh, ei tea, treener võta kindlasti, ma arvan. Ja, ma olen pigem mingi, noh, treener, selline kulturismi, kes valmistub, et... alati ei ole treener, vaid sul on võib mingi isik, kes siin kontrollib üle, et ma olin ka ise esimest korda selles rollis nüüd kevadel, Sander Kaasik küsis mult, et kuule, et nüüd ma no, tahaks uuesti võistada, et kas saad mind no, mingis asjas no, aidata, et tal on no, siis oligi, et me ei olnud nagu treener, me ei teinud kordagi koos trenni, ta mütsin, nüüd palun saada mulle pilt ja ütle palju sa kaalud ja ütleme palju sa sööd ja siis ma just ütlesin, et nüüd tee nii palju seda ja siis ära söö rohkem kui see ja siis mina kannata ja kõik läheb hästi ja siis oligi, et ka treenere saab selline alla, et ei pea alati nagu sul kätt hoidma vaata, et no jah, paljud tahavad seda, aga no ma ei tea, no keegi ütles kunagi, et sportlast ei pea motiveerima, et peab tagasi hoidma, et sportlane on see, kes saab hullu panna, no ta alati hoisib, kuidas ta saaks veel rohkem panustada. Mitte see, et kes otsib, et kas ma võin ikka pekki süüa või kooki süüa või kui mahub kaloritas. Ma ei tea. Muidu ma rentisin ka sellel, need, võtke longs nüüd, et sellel teemal rentisin, et vaata, me käisime ka karikat vaatamas ja siis Sander Kaasik jäi teiseks. Mm-hmm. Aga mis siis, kui ta oleks võitnud, vaata. Aha. Ja siis kutsutakse treener lavale, ei, aga nüüd on uus reegel, et kui sul ei ole seda kehtivat EKFL tunnistust, siis sind laval ei kutsuta neega, et Jüri Reinvaldil näiteks võitsid 3 õpilast ja tema ei läinud kordagi nagu laval kätt üles tõstma. Teil on litsentsi või? Juu siis ei ole. Et noh, lihtsalt, et mina selles väga pihta ei saa, sest mul oli ka litsents vist nüüd 4 aast tagasi, mul on ta kehtetu nii öelda, aga oletame, et oleks siis... Kaasik oleks võitnud siis seda vormiloojat Egertit, et mis siis oleks saanud, et siis ongi, et siis minu jaoks on see diskrimineerimine näiteks. Eks see on jälle üritus, noh, sõige kontrollmehanism, et mingi lampi ant seal ei treeniks kedagi või kui viiskus vormi, noh, rikub seda organismi ära. Et nüüd tüüpe on siin ka, jah. Või siis see, et ongi, on kahe poolega asi, aga... Ütleme sa nagu, ma ise arvan, et see on võibolla sellepärast tehtud, et ongi, et ütleme sa prepid ennast ise, aga lihtsalt umbes sinna avaldusele siis panid umbes mingi suvalise nime. Diana Poll. Diana Poll. Tamme kirjutas Anna Varr ja Diana Poll, aga ta ei loetud ette seda võitjat, sest et ta oleks see pekki vaata see autosustamine. Aga pani ka nii? Ai. Diana Poll. Jolo. Aga see selleks, et kus me jäämegi? Et treenerit oleks vaja. Noh, põhimõtteliselt jah, nõustan sellega, et kindlasti mingit isikut. Ja no kohe võitma minna, no. Ei, muidugi see pead olema, eks ole nagu uskumendasse. Kaotama ei lähe ju keegi tegelikult. No oma õpilastele ma ütleks muidugi, et osavõtt on oluline, aga ise oma küll niimoodi ei läheks. Ja võitkirjutus oma raamatus, et ta pakub alguses see nalja, et osavõtt on täitsa, mis jama näha, et võit on täitsa. Mest esimene kord, kui ma esimene oma aeg, ma läksin natukene nagu osavõtma veidi. Et ei olnud väga sükest, okei, tahtsin võita, aga veits sükke reaalsus ütles, et ilmselt ei tule. Et kui ma teadsin, et noh, Kellner oli ka seal kõrval ja ma pigem läksin osalema. Ja teine kord ikka läksin võitma. MM-il ma läksin osalema ja ma siis peale seda ma ei lähe mitte kunagi enam midagi kuskil osalema.
et see on ikka väga no, see ikka on välisvõistlusel ära käia no, see oli ka jah mingis mõttes kogemus aga tagantjärgi pigem nagu pigem kahjulik või no, mitte ma... selles suhtes kogemuse mõttes muidugi väga silmi avab vaata aga kehale kahjulik jah no mõtlesin ka too viimane kord ja et ma teadsin noh mul vorm ei jõua seda vormi enam hoida no mul tuli patu päev sinna juba rohkem sisse et kas ma lähen sinna noh et tahaks ikka välisvõistlustel minna ega ma seal jah mingit arvestatud kohta ei saanud aga noh mingi kogemus jah ja mõtlesingi et kas ma nüüd lõpetan dieedi ära ma taastun eks ole või siis piin ennast edasi veel pärast veel taastun veel kauem sellest dieedist eks ole et ja noh mitme võistlusega oli niimoodi kas ma üritan veel rohkem kraanid kokku keerata siis ma taastun veel kauem sellest võistlusohjast või siis lähen siukse pool pehme vormiga sinna siit ka võibolla üks punkt et mida arvestada esimesel võistlusohjal et pigem mitte võtta 15 kilo alla nagu mina olen kaks korda teinud nii et et tore oleks kui sa saad oma 8-ga maksimum 10-ga enne et siis sa jääd veel nagu enam-vähem inimeseks peale seda nagu hooaega aga kui sa sinna 15 ja esimene kord 17 siis see riba on ja mul ma olen ka peab 20 kilo juurde võtnud pärast võistlust mul oli see et mul lappama ma suutsin isegi toiduga tagasi vaid algusega mul oli täielik trenni isu kadunud ma ei käinud vist 2-3 kuud trennis ma lihtsalt ei suutnud minna sinna ukses sisse ja see oli siuke et see andis ikka hea hästi kaasa sellel kõigel et jah ikka ei ole selgeks saanud seda spordialamale peale 6 aastat ikka lappad seal pärast et no mõnega on ka mul ütleme keskmiselt iga kuu mingi üks inimene tuleb kes tahab võistelda noh ma natuke juba suhtun niimoodi et no vaatame siis noh et noh tihti peale ongi niimoodi tuleb niimoodi et on aega mingi ma ei tea 12 nädalat noh ja tal on vaja võtta alla mingi 10 kilo noh et okei okay, kui me nüüd arvutame no siis põhimõtteliselt ta peaks jõudma aga ma ei saa nagu garanteerida mingit ideaalvormi sest ma ei tea kas me leiame talle kohe selle õige lähenemise nagu kas ta suudab kohe hakata jälgima seda toitumise treeningkava niimoodi mõnel sisse elamine läheb nii kaua juba et jah noh ja siis ongi et kas ma siis ütlen et ära mine võistlema seekord või et siis proovime ikkagi noh samas kui ta läheb siis poolpidus vormiga siis on ka nagu et mis kuradi treener on teised vaatavad et minu nimi on ka nagu seal ju ja aga noh pigem jah inimesed peaksid ikka pikaajaliselt võtma selle plaani mitte et mina näiteks arvasin et siuke et 3-4 kuuga teeb selle pulli ära vaata ja siis ma vaatasin noh need keda ma jälgisin enne siuksed noh need poisid tegid 3-4 kuu kilust ära selle enne viimastad teinud juba teha mida teha et ma ise mul isegi see 5 kuud tundus juba et okei okay, et päris pikk ja noh teine kord olin targem tegin 10 aga see tuleb ikkagi mida pikemalt sa teed ma arvan võibolla pool aastat oma esimeseks üks võistlust teediks oleks täitsa okei okay, noh esimesed 2 kuud see on nagu siuke kaifuitad veits aga nagu ikkagi noh natukene valmistad selleks aga ikkagi et noh pikemalt jaa et see ei ole jah mingi SEB rahvajooks et eelmine nädal ostad pileti ära lähen jooksen panen hullu mõni on niimoodi aasta otsa trennis ei käi ja siis läheb jookseb ennast surnuks ma ka ikka imestan et kui on inimesed aga sa saad ju kruiisi enam ei saa võibolla saab jah varem sai jah varem sai ilmselt Rootsi või kuhugi inimesel on vaja ikka mingit asja noh sa näed kuidas nagu karkudega inimesed terve nagu laev on karkudega inimesed täitsa lolliks jooksnud ennast ja kui ütlete kui oleks näiteks kulturismis oleks ka jah iga osavõtja saab Rootsi kruiisile siis oleks nagu esimene kord seal kui oli Pärnus kus oli bikiini fitnessi kategooria noh jah või siis Indias on ka need noored poisid tead Louis Markot vaatad Instagramis no, seal on nagu märgitakse juba 11-aastased poisid möksiga kokku vaata need venad pole nagu nad ei teagi mis nad teevad aga tehakse pilti ja värki ja aga noh ikkagi kulturism aga et ei ma praegu lihtsalt random mõte vaata on see kingitsed.ee ja siis sa kingid sõbrale elamuse kulturismi võistlus regad ära ja maksad selle osavõtja tasu aga võtad vaata marginaal on seal mingi viie ka poole suurem vaata kuradi elamus raske saad paljalt lihtsalt viia see inimese ette vaata võtakse silmside eest ära vaata pannakse issi tissi peale vaata oi tee kuidas tempel mälu igaveseks hea sõber pärast saab pilte ka jah võtad pilti vaata mingi vend on lihtsalt nagu seisab seal tuunil saame sellest
Päris hea business plan. Eile mõtlesin välja ühe hea asja nagu lapselaenutuse. lapselaenutuse. Ei, see on nagu näiteks poliitikutel, vaata, ma lapsi suudelda. Kus sa võtad lapsi? Lapselaenutus. Tuuakse sulle beebiga, sa saad suudelda nii, et sa jääd nagu pressis. Või siis näiteks tahad emaks saada, aga sa ei tea, noh, kuidas ikka on lapsega asvatus. Et sa saad üürida lapse. Lapserent. Jah, lapserent. Aga põhimõtteliselt see on nagu lapse hoid ei vaata. Aga sina maksad peale. Sest last hoida üks päev. Et see on väga kasumlik äri nagu. Seal võiks olla ka nagu eri valikuid. On rassid kehakaal näiteks pikkus. Sa saad seal omal kokku panna, nii et sa paned otsingus. Siis Taxify, vaata. See on see economy. Ja. Ja, see ongi nagu, see ei ole takso, see on sõidu jagamist teenus. See ei ole lapse hoida, eks? See on lapse proovimist teenus. Saaks maksid peale sellest. Appiga vaata, et mul paned selle. Vaatad kaardi peal, kuskagi läheb laps. Ja siis tõmbad, vaata. Ja siis ongi, et laps on sinu üres mingi 20 minti, vaata. Ja siis laps seda see QR kood, vaata, skänid siis. Tuleb pingi. Jonathan Michael jõuab sinu nüüd eetest. Äri idee on see, ma räägin. No. Ai. See on nagu see, mis brand see on see? Fresh Go või Go Fresh. Vaata, fresh kus, neil oli see mingi uus reklaam oli, kus oli see Liftify. Liftify oli, jah. Lifti jagamist teenus. Noh. Peab ikka nahaal, see mõne mõtled mingi äri idee välja. Lapse rent. See on päris hea. Siis ongi, see võib tegelikult ka nii, et sa ei saa valida nagu. Sa saad suvalise lapsena, kellel va... Ei, see on see mystery package. Ema maksab, sinu nagu vahenda, ema maksab sulle, et lapse võida saada. Ja siis see, kes tahab proovida last, see maksab sulle, et saaks proovida last. See topelt kasu nagu. Saad vahenda lihtsalt, mida autoga kohale. Aga kui, mis see vanuse piirang oleks muidu? Lapse vanuse piirang või? No see renditav või? Vaatame. Need on juba detailid. Ei vaatame jooksvalt. Autentne kogemus. Kõigepealt on need paperid vaja korda ajama, siis saab nagu edasi mõelda. Juriidiselt niimoodi. Need ei ole nagu inimesed, need on asjad nagu teed talle kuidagi. Näiteks tuleb kolmas sugu. Ja siis näiteks kui laps sünnib, siis vanemad saavad panna kas poist tüdruk või siis panedki see. Rootsi keeles oli need, rootsi keeles on hen. Et on nagu tüdruk poiss ja on hen. Hon, hun ja hen vä? Hen. Et see hen on see, et kui sa ei tea, nagu, kui sinu näiteks ühe kuune laps ei tea, et kas ta on poiss või tüdruk, siis ta on nagu hen. Et kui sa küsisid tema käest, et kumb seda olla tahad, ta ütleb, et mingi, ma ei tea veel. Siis on hen. Kõtsedki, vaata laps, kus sa vaiva peale, et hen, kus sa seal vaiva peale, see ei tea, kes on, vaata, kolm last. Kuidas me siia teema üldse jõudsime? Kuidas me siin oleme? See asi eskaleerus väga kiiresti. Pärast lõikame kõik asjad välja. Ei, oli ikka midagi. Midagi nii äärealist oli ole olnud. Ei, aga sinu valgust on mehed ikka, ütleme. Me ei hakkas mingi pumpamisest rääkima. Ma räägime haridusest siin täna. Lastest. Ja, lastest räägime. Mulle huvitav, et mõtlesime, et tahaks täga haridust rääkida. Ja siis vaatsin kelle ja siis ma nagu... Sa rääksid oma mingid jutud ära, siis ma olin nagu null küsimus peas, mida ma tahaks haridusest küsida. Ja siis ma olin sõnaariumi tegema. Aga ma võin teine kordki võin tulla. Jah, ikka. Ütle ette ainult mingi pool tundi ja siis panen valmis. Mikko saab kiiresti uue tooli veel. Sauna sooja. Pärast lähme poistega sauna siin. Aga mis sul muidu, on sul midagi, mis toimub huvitavat, niimoodi vaata. Mida on vaja plaagida. No, et reklaamid, jah. Nüüd on sul... Panen mingi poolteist minti, et saad rääkida kiiresti kõik, mis sul toimub, mis platformid. Patreon.com, kriips, kajuit, konsap on siis minu see kulturismi dokumentaal üleval. Ja nii, et kui te hakkate minu Patreoniks, siis saate ligipääsu selle filmile. Saate vaata minu head filmi. Ja muidu noh, kool sai läbi, nii et mul on rohkem aega personaaltreeninguteks. Ja samas kui mõni tore firma, näit spordiga seotud firma tahab endale mingit turundusnõu, eks ole, siis saab ka nemadi projekte põhiselt. Et ma küll on vaadan teha see, ma ei tea, kas ma täiskohaga lähen nagu kui turundusjuhiks. Palgad ei olegi nagu nii kõrged. No turundusjuhiks sellest ei saa ka esimese korraga. Jah, oleneb. No oleneb, jah. See on nagu natuke naljakas, jah, et ma praegu tasub rohkem personaaltreenerile kui see erialane. Aga jah, muidu jah, poole kohaga võiks proovida ja huvitavad ikka mingisugused asju peab elus
uusi väljakutseid peab olema, jah. Väga tore. Aga ma ei tea, ma arvan, et täna me sind siia saates tulemast, et selline märgiline esimene külaline seadsid noodi järgmistele külalistele, et nad peavad sinna kingades ära mahtuma. Ja ei ole igavene teine. Praegu oli vahelseks esimene kohta. Esimene. Teises saates, aga jah. Ja aitäh meie kuulajatele, kes need vaadetavasti üle tunni vist on vastu pidanud. Üle tunni, jah. Et alles lõpus läks heaks, aga... Yeah. No, tegelikult oli kohe hea. Yeah. Aga te võite siis võite meid siis Kristjan reklaamis ennast ära, et kui te tahate meid vaadata, siis me oleme Instagramis Aesthetic Project Official, link on descriptionis. Ja official, mitte igasuguste aesthetic project järge followga. Official account on. Jep. Ja veel meie podcast on ka nüüd iTunesis, SoundCloudis. Ja võib-olla ka Spotify's varsti, et eks näeme ja alame, et võib-olla. Aga siis, kui te vaadate ta YouTube'ist, siis silmailu ei ole siin eriti, et siis kuulake meid. Nüüd, ära olen tagasi võidlik. Ja aga hästi läks. Hästi läks. Tehtud. Tänud teile. Kohtumiseni. Siin on Aesthetic Project.